Sekretáriu Jerál Partidu CNRT husu estrutura munisípiu Dili to'o Salcombe atu hamutuk harii unidade no pás hodi hadi'a povu nia moris. Iha sábadu semana ne'e, estrutura Partidu CNRT postu Dom Aleixo estabelese komisaun organizadora hodi organiza estrutura atu halo kontribuisaun ba fundu no montante 6000 hodi realiza serimónia agradesimentu ho militante no simpatizante Partidu CNRT iha área postu Dom Aleixo. Objetivu husi serimónia agradesimentu ba vitória ne'ebé Partidu CNRT hetan iha eleisaun parlamentár tinan 2023 ne'e, oinsá bele hanoin ida no orientasaun ida, ho objetivu ida ba futuru no esperansa povu Timor-Leste. Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, husu ba estrutura munisípiu Dili to'o Salcombe atu hamutuk harii unidade no pás hodi dezenvolve Timor-Leste no hadi'a povu nia moris. Demokrasia ne'e ita komprende ba. Mas hotu-hotu dehan hanesan ne'e, ita bá, bá, hotu ona, ita hamutuk nafatin. Murik, Salcombe, Ciskei, imi rona ka lae? Lalika ba pengaruh sai. Ida be mai ho intensaun di'ak atu lori partidu ne'e, hametin partidu ne'e, mantein nafatin ho doutrina ka ita-nia vizaun avó Xanana nian, tuir avó Xanana nian orientasaun, ita tuir. Rona? Ida mai de'it ho interese, dehan ai sorry, hahú husi Marsu ba Abríl ba oin, ami na'in-rua sei fahe tugas. Apá la'o apá nian, ha'u la'o ha'u-nian, ba haree ona oinsá maka atu lori partidu ida-ne'e, hametin nafatin abut ne'e, i la'o ba oin, nune'e ba iha futuru 2028 mai, ita pelumenus la'ós dehan be atu dook tebetebes, maibé ita tenke atinje ona liu 31. Iha biban ne'e, koordenadór Partidu CNRT postu Dom Aleixo husu ba estrutura NUREP no Salcombe atu servisu maka'as liután hodi haboot Partidu CNRT iha futuru. Molok eleisaun prezidensiál, eleisaun parlamentár, ita sira-ne'e mak nafatin hamutuk hodi atu lori, kontinua lori partidu ne'e ba oin. Sira mak hakerek iha oin. Buat ne'ebé mak bahasa median pembenahan. Ha'u husu deskulpa durante ne'e ha'u-nia koordenadór sira iha NUREP enkontru, aproveita sekretáriu jerál ne'e, no mós estrutura hotu, ita enkontru desde inísiu depois de eleisaun, ita tomada de posse, ita nafatin enkontru sira sempre sira fó hanoin. Koordenadór, ita tenke halo agradesimentu, mai halo estrutura keso sira. Keta haluha. Mezmu ke iha unidade la'ós telefone di'ak, maibé iha mós keta haluha, ita mós iha objetivu ida de'it atu lori partidu CNRT nafatin ba kaer ukun iha futuru. Entaun nafatin ita presiza. Ha'u, imi, ita hotu, ita la'o namkari ida mesak, ita sei la foti. Só ita hamutuk de'it mak ita forte. Buat barak mak hanesan ba ohin ha'u repete, iha situasaun pembenahan. Buat barak mak ita atinje ona, i buat barak mak ita la atinje. Iha eleisaun parlamentár tinan 2023, Partidu CNRT hetan vitória ho kadeira 31 no deside halo koligasaun ho Partidu Demokrátiku ne'ebé ho kadeira neen hodi forma nonu governu. Iha serimónia agradesimentu ne'e, koordenadór postu Dom Aleixo aprezenta mós estrutura postu Dom Aleixo ba estrutura nasionál no militante sira. Abraão Amaral, GMN.